Joto no taoh sari hor wo chini baoh ye bkha khammo, akhe chini baoh ye siphlai tongnaima, akhe chini baoh ye uaingsouhmung, akhe chini kha khammo ni panda tini bo aini channel ni pokhe dei yo chini takhu mkhu, akhe chini mma-mpha, chini achaima bungso jati joto no chung phone number rao kroi srao ongmo ni baoh ye phone rao bai chung krung ripai mai ya ong tongmo ni baoh ye tini bo aini channel ni dei yo chung khupo thaiha sanaima phaimo ni baoh ye tini bo khupo bo channel ni dei yo ma da ou, Kaubru YouTube channel pokhe dei yo. Majatma khupo hing khe tini chung bai tongnai chini mma-mpha akhe chini ayong kla tini hor wo bini rangma cho ye chung no yak bera ye, bini bihih bsa, bsu bsa, achaimo takhu mkhu joto no yak bera ye thanngnai ayong kla ni kautma se tui ye chung tini salai nai. Bini para khe Sailuwan para se, Jampui RD block wo kho yagmo Lungkai Valley, Lungkai Valley 4 number ward ni Sailuwan para, Mizoram bai border hingmaimo dei kheno klái ye tong ou. Akhe bini thoi ye thanngnai ayong kla ni mmung khe Kumamrai Reang se. Akhe bini mpha ni, thoi ye thanngnai ayong kla ni mpha ni mmung khe bo Alidra Reang, akhe bini bihih ni mmung khe bo Mandriboti, akhe bini bsa kla takhunoi broi keha. Bsu mmung khe Jobi Mchu, bsa mmung khe bo Nolboingpha. Tini yo bung bo hor 6ta jora wo bini praing bo purthimbi no yak bera ye thanng ha. Are bo ye chung joto bini achaimo takhu mkhu rao no je bo channel wo nuhsaonai, je nuhsao ye phai ni mchu tongnai bai daiphroi phainaima ni baoh ye bo khupo ma siri mi sei, akhe tini ayong kla thoimo ni kautma no tui ye chung joto bini achaimo takhu mkhu rao no ma siri mi sei. Akhe tini bini bosi khe, bosi kamo khe 78 bosor kaha bini bosi khe, akhe taoh wo bung bsa kla houhgra bai pal tong ou, akhe bini bsayouh houhgra tongmo Nolboingti khe thoimo baluh ha, prai bosi baluh ye thanng ha, akhe taoh wo bung bsa kla houhgra bai pal tong ye no tini hor ni 6ta wo bini praing cho ye bini bsa, bsu, hayouh sayouh joto no yak bera ye thanngmo ni baoh ye joto bini achaimo takhu mkhu rao no khupo ma siri ou. Akhe tini bini praing chomo date khe April 11 tarik sarui ni 6ta PM wo bini praing cho ye thanngmo ni baoh wo no chung bo khupo ma ksaih ri msong ha, akhe bo khupo ma siri msong ha. Tini yo joto bini achaimo takhu mkhu rao pho no je phaiphi mai ya ongphi ye tong pho, bini bkhang thaiha le nai tong thou, are hing ye bo channel ni deing yo ma da ha, are mi no joto nai ye tonglai di. Akhe nrao bo channel no subscribe khe ya kho ong khe subscribe khelai di, like ri ya kho ong khe like rilai di, share, comment khe khruh di hing ye joto chini achaimo takhu mkhu, mma mpha, joto ha no phaiyong, aini saohba hakla hapal, broi hapal joto no ang bo aini channel ni deing yo kauma kchaihphi ou, joto no khakchang ha, akhe joto no khakchangmo kau sa ye no bo jora, chini kha khammo ni jora no ang kau mthaoh ha. Pa, bini mata rao bini mmung. Are de para rao pa, sapai di, are de. Akhe bini biaram bung bo khe ong ye, bini biaram de khe mai yag ye, akhung mi. Pa kau ka. Ma, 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 tu ta. O bai na. Ning sa ko le. Ayo. Abo mai ta tu si, ada mai tu si. Ada abo mani roti the sara.